disparaît, englouti par des millions de papillons. Ne reste alors que quelques auréoles trop vives. Et votre présence hagarde des souvenirs d'aurore boréale et vos cils battant la chamade. Les paupières closes, close to you. Ne m'obligez pas à diriger mon souffle vers vous. Vous seriez renversé. Vos chuchotements trouvaient l'espace vacant, monotone et acouphène. Je n'entendais que vous. Et le bip d'une alarme. Vous êtes enfui, en vie, enfin presque. Vous l'étiez. Ne pas bouger. Ici-bas tout tremble, moi aussi. Une explosion, votre souffle tourne court. Voilà, il s'agit de cela. De mort, pas d'amour. Alors si je ferme les poings, si je les serre très fort, jusqu'à ce que mon sang s'arrête de circuler, la douleur ici là disparaît. Ne reste alors que l'immobile accélération de mon pouls et mes palpitations insomniaques. Perdre le goût et l'odorat. Je me perds. Je me retrouve en toi. Et j'ai beau faire, j'ai beau dire, j'ai beau mal. Je reste impuissant face à la déflagration. Vous m'avez tué, ou vice-versa, où se cachait le vice. Je ne comprends pas. Ôtez-moi la vie, poussière d'étoile. Ôtez-moi ce grain de l'œil qui se trouble. Cataracte ou crise cardiaque. Je suis malade du cœur. Soufflant sur les braises, mon tendre ennemi. Vous avez brûlé les ailes de cet icare trop pressé. Haine, ami, votre incandescence, cette jeunesse ne viendra plus après vous. Des forêts, la glaise, la tourbe, un tourbillon de feuilles éparses, et vous, au milieu, homme debout. Alors, si je ferme les yeux, si je les serre si fort, que vos morts restent clos, le monde ici-bas s'arrêtera de tourner. Il ne restera plus que ma solitude d'homme debout, et cette ville grise aux allures de bourgeoise déchue. Cette métropole trop maquillée qui dissimule ses défauts de fabrique sous des vitrines déglinguées. Entraînant dans son sillon, dans ses méandres de mea culpa, nos pas à pas débutants. Nous étions tous coupables, avides de vie.